Kabaddi thwngkwrwng Sagar Debbarma no Chennai o twlangwi Howrah rail station o khibiwi kabumani patimung no sejawi Tripura Olympic Association ni Secretary Rupok Deb Roy no arrest khlainani sanmung tisawi phasalo bini nok gerep laikha hasteni thwngkwrwngrok. Haino hai Tripura Olympic Association ni Secretary Rupok Deb Roy ni sakao kasawi phaikha tei kaisa kotor kok silsamung. Rupok Deb Roy ni sakao hasteni kabaddi thwngkwrwng Sagar Debbarma no Chennai o twlangwi Howrah rail station o khibiwi kabumani kok silsamung. Kwrwi Sagar Debbarma ni thani nogo kiphilwi phainani nangmani rang puisa. Aboni kwcharo lamao khogwi twlangjakha bini bag tei mobile phone. Paithago kwthang tongnani tongmani bagwi haino hai hasteo kiphilwi sokphaikha kabaddi thwngkwrwng Sagar Debbarma. Kabaddi thwngkwrwng Sagar Debbarma hasteo kiphilwi sokphaimani yagulo Tripura Olympic Association ni Secretary Rupok Deb Roy ni abohai selengma singsa tongmungno saimanwi bono belai kheno jolijak laikha hasteni joto thwngkwrwngrok. Abo hai kheno bono arrest khlainani sanmung tisawi phasalo Agartala Doleshwar amchaini bini nok gerep laikha hasteni joto thwngkwrwngrok. Aboni logi logi patimungno twiwi bini sakao kwrak saktharmung naharnani bagwi hasteni montri okra tei sports minister ni thani sanmung tisakha borok. Chwng mane sasti nango je Rupok Deb Roy no. Tamo hwnkhe ang ekta khelani bagwi thangmani. Madurai o khelani bagwi thangmani. O jaga swkang bana singno total miliwi 13,000 ripaijak. O jaga o se bo wngkha flight ticket ni bagwi wngkha Chennai jephuru sokpai. Madurai thai jephuru Chennai sokpai. Aphuru tei wngkha flight ni bagwi flight ticket tanani hinwi bono 13,000 rang sano. Chwng nijini family ni chwng problem bujio je. Bahai bahai choli tong nijini family. Tamo khe middle class family ni bagwi no chwng sport ekta chwng thwngwi phano chakri chakri government job phano chwng manani bagwi chwng asa khainai chwng khela dula rok thwngo. O jaga se borok tamo khaikha rang nao. Karon bai chwng justice nango. Karon khai flight ticket hinwi borok tei ekbar rang 13,000 sano. Chwng rimaya. Swkang mano hinwi 13,000 nai jaga ang bahai khe 13,000 tai rimanai ba. Othoba borok 13,000 sanma jaga o khe ang rimanliya, borok ni oro khe rang tongo. Nwng rang sanjakmani 13,000, abo thang phai, ayang ni phaina phuru da? Phaina phuru sir. Thang phuru bo da nwng sanjak? Swkang do. Agartala ni thana phuru, Tripura ni thana phuru? Tripura ni thana phuru, total miliwi, mane 13,000 no rom sini, 13,000. Abo bo mane thanan bagwi? Thanan bagwi se 13,000 sano. Phaina phuru taisa 13,000? Phaina phuru tei phaina phuru ngai suro flight ticket hinwi simi je borok 13,000 sano. Acha. Kang rimanliya, mane jini family problem chwng niji bujio. Bahai bahai wng tong nijini family, bahai rang ni bagwi, bahai kisa problem choli tong tabuk. Amtwi no chwng mane khela dula ni bagwi chwng khela dula rok thwngwi nai chwng success mana nango je chwng khela dula rok thwngwi phano chwng amtwi mane success khe government job phano chwng khlai mana twi PI rok phano. Amtwi bai chwng aswk chwng khela phatar rok hinwi rok chwng thangmani. Amo bo flight ticket ni bagwi je chwng ano je rang sankha abo ang rimanliya. Am pore borok Chennai jora twi Madurai theke Chennai jora twi sokmani pore obo flight ticket rok sanna mane rang sankha. Rang sanphuru chwng oro ang oro rang rimanliya. Koyek jona player tongo, hwnkhe bo masa tongo, hwnkhe ampore borok hwnkhe flight bai thanani hinwi borok khe thalaikha ano yakarwi. Hwnkhe ang wngkha Chennai ni, wngkha Chennai theke Howrah porjonto phaikha, kosto mosto khe phaima jaga o kwchar manjo wngkha 2-3 din ni mwktwrwi paiya. Oro kisa ang mwktwrwi lailangkha. Tar hwnkhe kosto, emne o jaga yakung rok phano jaga kwrwi jaga o ang o jaga pura bachai phaikha. Bachai phaima jaga o kosto wngsukha, hwnkhe kunu mote khe jaga kisa kisa pura kesep kesep yakung no jaga kwrwi jaga porjonto. Buini yakung no phano achukjagwi porjonto se ang, atkhe ang achugwi phaikha. Phaimani pore o mwktwrwi lailangkha kisa kisa, hwnkhe round bag duita tongo o jaga, mobile tobile purse. Tamo khe ang o jaga suro T-shirt bai pant simi se kanjak patla sa. O jaga simi kanwi ang phaikha. Ang jaga ani round bag duita khukjakmani pore hwnkhe ang kunu phano buddhi manliya wngkha, hwnkhe o jaga ang mane tongmanliya bachaui mwktwrwi rok thangliya khe. Omo pore ang TT no porjonto uansukya khlai ang je bisma tisma sawi tabuk no sai tongo sir, tabuk phaimani. O jaga ang je sleeper o thangkha ang, sleeper thangwi TT phai somaikha. Ticket phunukni hwnkhe ang oro kunu phano samanliya, ang round bag duita kwmakha, ang ekta khela thwngna thangmani bagwi. O jaga TT bono kunu phano saliya ano. O jaga ang kunu mote khai o jaga borok kaham bai malaikha, borok kaham bai malai pore bo ano manwi charikha. Manwi charimani pore se kisa hwnkhe bini bwskango ang kisa koi tei tongmani mane mood off wngkha, kapti kapti wng tongkha hwnkhe. Bo ani problem bujikha, ang bono saka, amtwi amtwi khainai, hwnkhe ambre bo khanwi nai ano rang 100 taka ri rikha tei manwi chari kwlangkha. Hwnkhe ambre ang o 100 taka rang bai no 70 taka ni ang twi mamang nwngwi no phaikha. Wngkha Chennai ni theke Howrah porjonto. Twi mamang nwngwi phaimani pore o mai tong thwikha emne. Twi mamang koi din nwngwi phaina ba? 2 din thuya thuya bade khlaiwi. Hwnkhe ambre 70 taka ni twi nwngwi phaikha, tai 30 taka basi turukha. Abo uansugwi phaikha je Howrah o phaibo jodi mai khe thang hwnkhe twi phano nwngwi ma tongnani hinwi. Ati uansugwi Howrah jora sobaikha, Howrah jora sobaimani pore hwnkhe sir phaikha, masa sir. Total mili ano aat jona da noi jona rok ano phai naituk phaikha. Noita wngkha naituk wngkha mane 10ta rogo phai naituk phaikha. Ano train onek late wng thangkha. Aboni pore bokhorok kitingwi nai ang o jaga station o thangwi, Howrah station o thangwi. Abo da achugwi tongkha, achukmani pore ani bokhorok kunu phano phaiya, ang tamo khainai tamo khaiya. Botolo wngkha yago bo kaisa botol tongo. Kunu phano khaimani tongkha. Aboni pore aat jona naitukmani pore o onek jona phirogwi thang ano naitukwi maya wngwi. Aboni pore mangnwi tongo, madam kaisa, sir kaisa, o senior sir no. Borok phai ano phai talangkha, talangmani pore o sir bokhorok se mane mai twi chai bo onek bokhorok kitingwi tongsukha. Bokhorok kitingmani pore Kolkata thangwi Howrah gana o no bai rok charikha, charimani pore o kunu mane mai twi chamanliya, emni khai 2 din mai chayani bagwi bok pura mane wngwi thangkha. Aboni bagwi mai twi chamanliya khai thangkha. Omo tak pon nang je, aboni pore khe sir emergency, 1 din thumani pore bo sir emergency, ano flight ticket tanwi, wngkha Agartala tei phaikha Tripura o, Kolkata ni simi. Phaimani pore bo, sir holo sir ano thai, Nono ticket tani rinai Kolkata ni Tripura phaina bagwi a sir ni mung tamo? Bo sir? Hola sir. Acha. Hola sir emergency ano pura ticket tanwi, ano tubukha Agartala o, Agartala tubumani pore wngkha police case rikha, phung wngkha, pore dom dom khaikha, wngkha pore ani mane onek problem wngkha je, tao mai mui chamaya wng tongkha, onek kosto. Bisma rok samani pura. Ani bisma mane kisa chugui thangkha, emne se bisma sajak wngkha. Nwng tabuk tamo nai? Justice, sasti nai ang je boro arrest khaina bagwi. Saboni against o? Rupok, Rupok Debroy ni. এই দুর্গাপূজার প্রাককালে আমার কাছে একটা খবর আয় যে প্রত্যন্ত গ্রামের সহজ সরল নাবালক সাগর দেববর্মার একটা ছেলেরে ধুমাচড়া নিয়া গেছে, কইছে প্রো কাবাডি খেলাইবো। যেহেতু প্রো কাবাডির একটা এখন মানে প্লেয়ার কেনা বেচার টাইম চলছে, তো এরা মিথ্যা কথা কই এভাবে নিয়া গেছে প্রো কাবাডি খেলাইবো, নিয়া একটা ক্লাব লিগ খেলা, ত্রিপুরার টিম দিয়া একটা খেলাই দিছে। এবার ওই টিমের মধ্যে দেখা গেছে তিনজন ত্রিপুরার, বাকি সব আদার স্টেট। তো তার মন তখনই ভাঙছে, আর আমরা ত্রিপুরার প্লেয়ার কি। 2 নাম্বার, সে এটা নিয়া প্রতিবাদ করছিল যে আমরা ত্রিপুরার টিম, ত্রিপুরার নাম, ত্রিপুরার প্লেয়ার নাই কেল্লেগা, কইছে তোমারে খেলতে আনছি, খেলো। তারপরে এই কথা কইছে দেখে তারে নামতেই দিছে না, এক। 2 নাম্বার, তারে এটার লাগিয়া আঘাত কি করছে, তারে ফালাই দিয়ে পড়ছে স্টেশনে মাদুরাই। কোন জায়গায়? মাদুরাই স্টেশনে, চেন্নাই মাদুরাই তারে ফালাই দিয়ে পড়ছে। সে কি করছে, নিরুপায় হইয়া কান্নাকাটি করছে, পরে মানুষ কইছে তুমি হাওড়া ট্রেনে উঠো। টিকিট ছাড়া সে হাওড়া ট্রেনে উঠছে, টাকা পয়সা কিচ্ছু নাই। এবার সে টয়লেটের সামনে দাঁড়াইয়া দাঁড়াইয়া সে ব্যাগ নিয়া আইছে, দুই রাত্র না খাইয়া না ঘুমাইয়া, তিন রাত্রের মাথা তার ঘুম লেগে গেছে গা। তখন ঘুম থেকে উঠে দেখে তার মোবাইল, তার ব্যাগ কিচ্ছু নেই। এবার সে হাওড়া স্টেশনে কান্নাকাটি করতেছে, তখন ত্রিপুরারই কে জানি আগরতলার পাইছে লোক, পাইয়া তারে 100 টাকা দিছে, টিফিন করাইছে। তারপরে যোগাযোগ করছে ত্রিপুরার অনেক প্লেয়াররার সঙ্গে, তখন আমরার কাছে খবরটা আইছে। আবার পরে আমরা তারে রেস্কিউ করে দিক থেকে ফ্লাইটে আনছি। সে এয়ারপোর্টে নামার পরে তার কথা কওয়ার মতো তার কোনো ইয়ে নাই। সঙ্গে সঙ্গে তার গার্জিয়ানরা আইছে, তারা তো ভাবছে আর সাগররে পাইতোই না, কারণ সে কোনোদিন ত্রিপুরার বাইরে গেছে না। এই প্রথম তার মা হসপিটালে খবর শুনে অসুস্থ হয়ে গেছে গা। তখন তার বাবা সহকারে গার্জিয়ানরা আইছে, আওয়ার পরে তার ওই দিক থেকে তার বাবা কইছে, "আমরা জবাব চাই, আমরা শাস্তি চাই, যে এরকম কাজ করছে আমার ছেলের সঙ্গে।" তখন সাগর দেববর্মা সহ তারা গেছে, গিয়ে থানাতে তার নামে এফআইআর করছে, এফআইআর করছে এবং এখন অবধি সে গ্রেপ্তার নাই। গ্রেপ্তার না থাকার কারণে আজকে উপজাতি অংশের যত গ্রামের প্রত্যন্ত খেলোয়াড়রা আছে সবাই এবং আমরার সদর ওয়েস্টের যারা আছে বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টের সবাই মিল্লা আজকে এই জায়গায় একসঙ্গে সমবেত হইছি যে আমরা এফআইআর করছি কেন এখন পর্যন্ত গ্রেপ্তার নাই। একটা নাবালক ছেলেরে নিয়া ফালাই দিয়েই পড়ছে, ছেলেটার জীবন বিপদগ্রস্ত আছিল। ওই জায়গাতে এখন পর্যন্ত কেন গ্রেপ্তার হয়েছে না? আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং ক্রীড়ামন্ত্রীর কাছে আমরা চাই, আপনারা চাইতেছেন সুষ্ঠু সমাজ, সুস্থ খেলার জগৎ, কিন্তু আজকে যদি এরকম নাবালক একটা ছেলের সঙ্গে এরকম ঘটনা ঘটে, তাহলে খেলোয়াড় সমাজের কাছে কি প্রতিক্রিয়া যাইব? মাঠে ঘাটে তো প্লেয়াররা ভয় ভীতিতে এমনি তারা সহজ সরল গ্রামের যারা পাহাড়ি যে উপজাতি অংশের ভাই বোনরা আছে, তারা তো মাঠে ঘাটে এমনি ভয়ে আইতো না। আজকে তার প্রতিবাদে বিক্ষোভ মিছিল। আমরা চাই এই জায়গায় বিক্ষোভ মিছিল থেকে অবিলম্বে যাতে প্রশাসন গ্রেপ্তার করে। মুখ্যমন্ত্রী এবং ক্রীড়ামন্ত্রীর কাছে, সমস্ত প্রশাসনের কাছে আমাদের করুণ আর্জি, আগামীকালকে লক্ষ্মী পূজা, আমরা চাই অবিলম্বে যাতে গ্রেপ্তার করে। বাস, এটা আমরা ন্যায্য দাবি, একটা মানে ন্যায় নীতি চাইতেছি এটাই। Tripura Olympic Association ni Secretary Rupok Debroy ni sakao phatar hasteni bororokno Tripura ni players hwnwi mung riwi dalbidal competition o mwthangmani koksilsamung tisaka hasteni joto thwngkwrwngrok. Rajakhor Agulini simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.